O le Molimau e pupu ona o le uso nei. Mātou te tupua e whaatasi i le nuu o wāwai whale alili. Masani ona mātou e uma masani Viliamu ia e maise o nisi hainga o leo te vai atu i luma nei. Ista mai nuu leo wāwai wa e le maua whawhanua o Samoa o i le mau. Ai o le mea lau loa ai le mātou nuu ia na ona digressa se tala i nuu leo. Le anga o le nuu e lan pese foi mo onga te le lope sa tau sua le nei tae au ia good. Whaelonga na o ta ua o mawai an fasili le si pālangi to ina o le mātou nuu o leva. Ai le whapālangi o le tonu. Ai tali to ina le river between mawai. Ia pe ona whai atu la in te uvivi ia le mata mai nuu. Ana o le te tele o tangata e tuku mai ai. Ai o le mawhitanga na whaawau mai e le ngata ia pia posina mai taimi. Ai whaawau mai lo i New Zealand. Mai ia whaaskolsipi e le malolo. Ia peu tau muli mai ai wama te tupulanga whaatasi na o tau sanga le mate se matuai. Ai o te fia Molimau e wau tu si sila mai ata o Saeni o ka se au le leo le nitama. Ia leanga e alan ma o ma au le whaatasi. Ia si le au le Saeni atea. But o mai ini sau ia onga o bolo le lo o onga tu ua taimi po le 1968 o mai lunga 69 ma wheloa i nei o lai lotu le PIC i Newton a lau te sau lolo o le te oi mai the way o Tautiaga Senara te musu e tau lo taingoa i le anga te le manatu e ave esele le nganga o le tampo inga mai lo uso o le leile ano sau le lunga nei ma fitau i lai lotu le PIC i Newton o alo foi o lotu ai ia sa tau ai matine o le na foi taimi ona so ai leo bo mata alo o sau statue o uso mai au Ponson B vatua o ta alo ai o failo lo uso ta o ta alo i le au Ponson B not the senior A not the senior reserve ole open grade na tu ia ma ua Ponson B mate ta alo ina mate fa ma vai le 1970 wa to ia lu Samoa ia ola to ta alo le au mo ta au se ia o vai ala mato nu le o vai ala na o fana wai fa per mato nu au telefia tau alo ola nga to sa ola i vai le la o te river between ma mai ia o alu Samoa ta i watu au nga Saeni Lemalu tulo fe nga luenga ile tanga luenga nga luenga ia o saulo va ta alo mato o vaiana 1971 mata alo ale to sanga foi I think also tele la to tele lo mel na filia ile au Samoa manu Samoa ni no po ali ta o man Samoa nas sa piki ai ma o mo uso sa en le au le e o tu New Zealand ia e ala no fieta o mea ia matala ia ona o le whamahoni o Saeni le mawa whale wo ina taimi o ma tuputupua la hei loa le Saeni o la tali o le whewhia au wawai a o matala noanga foi e anga ia le lumanai e te ua ma vea ma o mawa 5 au se nu le lau ma foi atu mata alo filifili ma ua i le au filia Samoa maolo ma kole ni lalo Alan Gray taimi lea piki le au fili lea walata ia i ulai e sawali tua ia ai mau atu blau tusi molo pase se ista mai ta isa mawo ini oi ia ini nusi he mai le wala fatu lo pase se saulo ia o tua ile e fia sau ia ono lo fia ta alo le au fili lea
O five now here to share. I'm sorry to have said from the past and even now. I'm fine o share iai I mea e o matua au te pole, because I knew what they would say. No for le nei o te alu. Fatu ya sa ni o fialu to me. Ela o tini lo pase si o te lotu. Or else o oni to tu me. O sauloa fa ya te ai lo fa lo uso. Awa lava nei loa le tanto o lo kapi, awa nei loa Ellen Gray. Awa la to lo uso ia to fai ma to vai ale le ta alu la filia. Awa nei lo tamā mo I le avsa. Le te fono le kala pula kapi sa mo. E ai le winga na piki ma o. A o sauloa o fa awa nei ta ua yo matua I va vai. Awa nei loa lo tamā I vai ala. Awa nei lo to fine le a o ngale mo. Awa nei lo uso ia nei. A le la walu to e foi nims. O le pumoni ele fi o uso ia te. Me a to e haru foi na te ni tia ya. O fa o foi na te fi haru le te ni afkas. Ia fa me wole leila saula na alu potele tau tala lu ai alofa. A vatul tu sile a velente ni la samu. A la o mo no levo no losi. See how things connect. Good connections from way back. Ia o saulo ele o loa shows. Ele fi I lau tene o St. Mary's Afrikas. Ale voto le fi no fu male Afrikas. O saulo ele ia vertus. I mean we sort of drifted apart. Ele o lo foi o me no foi sia. But I knew her very well. Okay, loa e sele lo folo uso. Ia to e felo e muni na o uma foi fe au walu foi fe au. Ai lo tu ia kamuta. O to e ma fa ia so I matal. Ha fia na faile mele sa matal no e. Mateo ngale tu. Yeah, but when I saw the statement later what tu ngalue so se ngalwenga leona. Ngalua I le usole. O le ngalua ta la I le tu. A le o ngalua I le ngalua e whaia malu o le tu. So I said to myself, and God really works in mysterious ways. Yeah, and o mai vaalele anafi was yesterday or the day before. Ato malanga mai malisunga tamā penisione e avidamu chengfu. And I was living ngasi so te but never knew did I know that our paths will cross again sometime, even in death. Ia o sauta fia talo fai. Ia luia ele ai longa mama o to lo toi fu ma. But that's the joy of life pa o tulanga tu le 77 tomorrow. So good friends sort of go together, although we drifted apart. But I knew from the beginning, e alwal uso le matungata. O le mea e vi ai le tua o le namo tau. E le whaingaluenga le kale sia leo foi mai. Foi mai ni silo le lopo la me afai. Ia a winga na o pensione malolo ai le tai o malo te lo vet tel tonu o uso nei la finga I le mfai na malo stanga tsoifua banga na le tuela na ngalo ngai fai moe ia on tanto avele o le inga mal fa tai le tua ia ai o sautala pupuna, just in case some of you don't even know that he was a Manu Samoa player in the past. Mata alfa tasi I Ponsonby, out there lopo is umali liuna yo matu star. The only team in the history or Lakapi you see, I'm not sure now, but kan mi deng maka aloy. Salan makpo ole ka alo for 2 weeks. Al kakale sa salain mako he was banned for life. Yeah, and he didn't live long. Yeah, thank you God. There were my fit. There was our fit. Yeah, and
I hope all the rest of us here tonight will see the joy of getting old, being able to enjoy your life as we prepare to meet the Lord in the future. Ia o le kalanga whaamalo si au mo tātou uma, e Molimau mo lo uso lea, whaafetai uso i lo whamaoni i le tāwā. Ngā luenga so ta ia tuai e malu pe ona utou silvi. Se malu Samoa whai ele uso. I vena il whasale I peli, sa nau fo e wakulanga bet. I said to him, se wailanga I ui me fo a conflict for interest. O lau tino mai ole kane si a lera wakula uso e whainga hanwe. Ia ai whaafitai le tua. Lea o a miel soi fuo. O leu soi a saeni malu I o Lemalu Saeni. Ia ao le tua tātou tō tele. Sia, I apologize now. I never said it before. Wa umano o whaamalia I le usu whaamangalo mai. Ina le mai o le tusilon. I lo ita e o le muso o te sau te no foil. I le teine le na. But as things turned out, at the end, le ua manuia lua ngalwenga. Manuia le mātou ngalwenga. E uia no wahalu lau whaalua, e le alu sahanu whaalua. Ia, a le isi le vaenga le. O mea le lei. O a le vaai ei whaltangata. A mea umai e vi I ei le tua. Ai whaftailo wa lofa. Whaftailo wa lofa whamaoni si o uso. E uia no uloa e whaululu ma maule lofa le tua. Whapena fo I ate oe. I le uso e mese nai whanau a ingana lua matatu. E le tāo fia le pule au au. A le tua ia I tātou. O ia na tātou o mai ei le lalang. O ia fo I ona awanga le lei tātou toi fo I ei le mawhanwhan. Ma futa whatesi maia. I le ola e whamau. So ia tātou te whanonoa. O tātou te langona pe o le tua le alofu. But let us give thanks to God. He gave to us, and now we're all going back to Him to enjoy life to the fullest. I le ola e whamau. Ia po le nganga lea. Whamangalo foi, a foi, e se me se saeni o tāwā. But I'm pretty sure. Now le fia ana ma mawhitanga. Ia o mai ai taimine. Ui wale ma futa ma ftoiso. Ia e tali tono lo o ma lama le leuso. Il mawhitanga. Ia. Ola whangia le fisiringia foi an te aule. Manuia I le ola e whaavau mo e uso. Whatali tani mai. Ia se whaisa mātou. Fono morisi vaanga le utu vai atu e luna nina. Ia po ia mo atu ia e toi turi tau tu oe. But until then, good luck, brother. Ia manuia o wala uma I le ola e whaavau. So I fua manuia la. Whaafitai lau sunga le taitai mole. Le avanoa.